Сунтарлугар кине күнүн көрсө биллилер артистер кытта көрүстүлөр онна агас каллаанан нигар кине көддүлөр. Салгы беги сунтарда корреспондент Мария Кабельянова кепсир. Сунтарлуутан кине керекетер сүрдөк элбек биллер аттар баллар. Сергей Потапов, Зоя Попова, Наталья Степанова, Аял Аммосов, Прокоп Иванов, Анатолий Яковлев онтон да тыттар. Кине күнүн көрсө сунтардар Эво Дочтен Арсета Улахан фестивальга кыйлак үрдүк атынылбыт кине сүрүн артыгын Прокопий Яковлевы, Элбек Нутча, Саха кинеле улубут Фроментий Сафроновы, онна кытыл ким онна эрчим юбилейге кинеге улубут Ирина Михайловна кытта истин көрсө үтерилине. Кине үрүлөк күнүн билетен өссө бир Улахан тарайынын Сынялан паркага ахагас халланандыгар. Тулугум жолло бол кине 5 сылын билетеди бит. Төхөдө халлан тымнытынын Джон Серге сөбүлүр кинелерин толору көрөн олугун астындылар. Народ кине та болбут, отой бу бир янага биллер, отой жаннар бу тымныны тымны жебек отой келендер көрөлөр. Хам интересные, ден мин ханабар, лугум жолдох бол кинега, оня бучондор бүгүн пандемия күндө өтүп отура. Кине күнү көрөн Аллах тере, мана муңурданмат. Кине үлөхөттөрүн бетирендерин кытта көрсүһү, онна буна деле жон кутунтуппут индийский кинелер көстөктөрө. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Сахателименте, Сунтар.